Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw simsa, sumlum mun li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai kyu hpyi ya dat. Dai ni, December shata 24 ya laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata ginla ta rum 9 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yung shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpung wa na saga ai. Dai ni, hti na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, daw kaji 67 kaw nna 69. Dai shaloi, shi a kawa Zahkri gaw Chyoi Pra ai Wenyi hte hpring nna, myihtoi ga hku tsun ai gaw, Israela a Madu Karai Kasang gaw a lu nga u ga law. Kaning rai nme law nga yang, shi a amyu masha ni hpe shi sa du kawan yu nna, shanhte hpe hkye hkrang la nu ai. Tsawra ai, nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya nga ai gaw, anhte ni shani shagu magam bungli ni hta chyu sha aten jaw nna n mai nga nga ai. Tinang a wenyi lam a matu mung, myit simsa ai hte sumru yu ra nga ga ai re. Tinang a ra rawng gawng kya ai lam ni, rawt jat ai lam ni hpe mung sumru dinglik yu nga ga ai. Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hpe ngai gade ram mu chye hkap la lu nga sai kun, ngu ai lam ni hpe mung aten jaw let sumru yu ai lam ni n nga ai rai yang, Madu a myit hta simsa ai lam n lu la ai hta sha n-ga, Karai Kasang a chyeju ni hpe mung mu mada lu na n rai nga ai. Dai na chyeju mungga hta Zahkri gaw shata jahku tup ga n mai shaga nna nga nga ai ten ni hta e, shi gaw Karai Kasang a mai kaja ai lam ni, shi a ga sadi ni hpe asim sha nga let, sumru dinglik yu ai a majaw, shi bai ga lu shaga wa ai shaloi e, Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn kungdawn chye ai. Karai Kasang hpe mung lani hte lani grau grau tsawra wa lu sai. Shing rai, shiga madat nga ai ni anhte yawng mung, Madu a kambau bungli magam lam ni hta chyu sha kyin taw nga ai ni n byin u ga, Madu Karai a mauhpa atsam ni hpe shakawn kungdawn chye nga ga, myit simsa ai ten ni hpe tam la let, shi Madu hpe aten jaw let, shi a mai kaja ai lam ni hpe sumru dinglik yu let, nga sa lu hkra, matut shakut sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam ni hpe dat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai, Mari shiga madat nu wa ni, nawku hpung labau lam ni bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta, Wunpawng mungga hte Catholic nawku hpung ngu ai ga baw kaw na, Ireland, America hte Australia mung na hpung masha ni kaw mung de karum la ai lam hte seng ai labau lam ni hpe bai ginlen ya na nngai. Nawku hpung gaw gap ai gaw majan gasat ai hte bung ai. Hpyen la ni hpyen man de gasat jung nga yang, hpang de nna lusha tsim mawan, hpun nba, machyu wan yam ni hpe madi shadaw ya ra ai. Hkala nba hkrum ai ni hpe si lajang ya ra ai. Sasana rawt sa wa ai jau mama ni hpe, kaga hpung masha ni hte tinang buga npawt kaw nna karum madi shadaw ya ai lam n nga yang, kaning di nna mung sasana masha ni amu n gun lu ai. Shing rai, ya Columban sasana wa jau mama ni hpe mung, Ireland mung, America mung, Australia mung hkan e nga nga ai hte kaga, jinghku jingyu ni n lu n sha rai tinang hkum hpe nyet kau nna, alu bang madi shadaw ya ai a majaw, shanhte magam gun lu ma ai re, bungli galaw lu ma ai. Sasana matu n lu bang shakut ai ni mung, sahti lauban ni n rai ma ai. Matsan mayan jahkrai n mai, gaidawng gaida ni law malawng re, ngu yang n shut ai. Shanhte tinang lusha na pyi n lahpawt dum ai sha, lu ai ja gumhpraw ni hpe atsam dat mahkawng ap nawng nna, lu shinggyim la ai ja gumhpraw hte, sasana hpe hkrum la ai hte, ya anhte buga masha ni akyu law law hkam sha nga saga ai. Shanhte mung alu bang ai majaw, akyu kaba hkam sha ma ai. Shanhte rawt galu kaba wa ai, magrau gram wa ai, lu su ngam ai wa, anhte mung dai ni buga nawku hpung rai mat wa sai majaw, atsam dat nna, tinang a nawku hpung hpe alu kumhpa law law jaw nna, shangang shagrin la ra sai. Shaloi anhte a mungdan mung Karai Wa grau nna shaman ya ai hte, rawt jat galu kaba wa na dai kasha rai nga ai. Jau Fisher hte Good Shepherd mama ni karum ya ai. Jau James Fisher gaw shawng de Miwa mung de sasana sa ai, mung shut mat nna bai pru wa ai hte, Myen mung Yangon mare kaba kaw nga nna, mungdan asuya hte matut mahkai ai hta mung, anhte a sasana galu kaba wa ai lam hta mung, grai atsam dat hkrum la lai wa sai. Nang buga de nga ai jau ni a matu, ndai mung na ra ai lam ni, aru arai ni mahkra shi lit la nna, 1949 kaw nna, 1969 ning du hkra, daw jau ap nawng karum shingtau lai wa sai majaw, Wa Jau James Fisher hpe grai chyeju dum ga ai law. Good Shepherd mama ni mung, Yangon tsi rung kaba makau dingdung maga, Wuchuk lam kaw e laika sharin jawng kaba gap da ma ai. Wa Jau Fisher rawng ai nta mung, shanhte shap ya ai nta rai nga ai. Dai rai, Wunpawng buga na jau ni, hpung masha ni, Yangon de sa yang dai kaw manam lu nna, hka jam jau n hkrum ai. Bai Wunpawng amyu shayi tsawmra mi hpe mung, dai mama jawng kaw shalun ya nna, Kawlik dakkasu du hkra, lahta atsang hpaji sharin shapan rum ya masai. Jau tai wa na Wunpawng brada ni a matu mung, Yangon jau tai dakkasu kaw gumhpraw bang rum ya nna, madi shadaw ya lai wa masai. Dai re majaw, anhte mung shanhte hpe chyeju dum ra nga ga ai. Matut nna, Wa Jau James Fisher gaw hkumhkrang a hkam ja lam hte seng ai hpe mung, hpung masha ni a matu yu lajang ya ai. Wa Jau Du Wawng mai tsi ra ai. Salang jan kawlawm mi sa hkungga sa lawm la nna, bai wa maw ai shaloi, Jau hpe shang shakram na let tsun ai ga rai nga ai. Wa Jau gaw, na matu rai ni, salang jan kawlawm? N rai law, Wa Jau, dingla wa a matu le, ndai zawn hkungga shara shagu, hpung masha ni mara raw, misa hkungga nawng ya ai hte, Madu Yesu a chyoi pra ai hkum hkam la na matu, jau nga ai de sa ai shaloi, jau hte ra mara bawng ban ngut ai hpang, hkam ja lam hte tsi kawan lam mung a tsun shalawm nga ma ai. Jau mung shi a ginwang hta ra chye ai tsi mawan jahkum kyem da da rai nga ai. Jau hpung kawn hkawm ai shaloi mung, baw sin kraw galau ai ni, sarawk ana lu ai ni, lagaw kayaw ta ma hkam la kau ai ni, kaw na hkawt, Wa Jau kaw sa du ai majaw, tsi sara wun mung shi, tsi sara num mung shi tai ra nga ai. Mama ni nga ai shara nkau mi gaw, tsi jaw shara ni san tawn da ai. Ga shadawn, moi na laing de ma kaji ni, ma kanu ni, gumgai dingla kaji kaba, lagaw hte hkawm ai gaw hkawm, law hte htaw ai gaw htaw, rai sa si la ga ma ai. Sumtsan de na ni, rawp kaw manam nna tsi shamai la ma ai. Mama ni, tsawra galu kaba myit hte tsi htu gawn lajang ai a marang e mai tsai hkaw nga ai majaw, shanhte a lata hta kam ai myit hte ja sabit sa htu la na ra sharawng rai wa masai. Machyi makaw hkrum ai hpunau ni hpe grau dam lada ai hku karum daw jau lu na matu, 1963 ning kaw nna 64 ning hta, Lidulam Mangpang mare kaw tsi rung kaba langai hpaw sai. Dai kaw mama sara wun hte mama tsi sara ma ni, machyi masha law law hpe tsi shamai gawn lajang shalan shabran ya lu sai hte, mung shawa dawsa hpe hkam ja lam matsun dun ya lu sai. Ndai zawn, anhte amyu sha ni hkum tsup ai sak hkrung lam lu la u ga matu, hkam ja lam hpe ra wa ai gaw, du dep lu ai made, kalum ban jau mama ni gun hpai lu lajang lai wa masai. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 10 hta, ngai gaw nanhte asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, ngu du sa ring ngai, ngu ai ja chyum mungga hpe shagu shaja sa ai ajau rai nga ai. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga madat nu wa ni, shinggyim masha gaw kaga asak rawng ai dusat ni yawng hta, grau manu jan ai, Karai Kasang hpan tawn da ai yawng hta laklai dik shagrau shatsaw da hkrum ai ni rai nga. Rai tim, shahpyi mara galaw hkrup dat ai a majaw, lam shagu hta hkrat sum mat wa ai. Karai Kasang manu shadan nna hpan tawn da sai majaw, ahkaw ahkang hpring tsup lu ai. Rai tim, shinggyim masha shada da manu n shadan ai a majaw, dusat hta grau madang nem ai hku ahkaw ahkang pat da hkrum ai lam ni, mungkan hta law law byin hkrum nga ai. Dai majaw, shinggyim masha ahkaw ahkang hte seng nna, dam laja ai hku chye na nhtawm, hkrat sum nga ai masha a sari sadang hte ahkaw ahkang bai lu la hkra shakut na hpe, Karai Kasang shinggyim masha ni yawng hpe lit jaw tawn da sai. Ja gumhpraw sutgan, hpaji machye machyang arawng aya hte n kapyawn ai sha, shinggyim masha re ai hte maren, manu jan nga ai lam, grai hpaji ningmu, shingra tara ningmu hku nna mu mada lachyum hpyan da ai hpe yu let, masha a ahkaw ahkang, gade manu hpu nga ai ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni mungkan hta masha a ahkaw ahkang hte seng nna, shara shagu, tsun garu nga ai aten rai nga ai. Shinggyim masha a ahkaw ahkang hpe manu shadan nna, dai ahkaw ahkang hpe makawp maga ya ai mungdan ni law law nga ai zawn, lam amyu myu hku na pat shingdang ai mungdan ni, wuhpung wuhpawng ni mung law law nga nga ai. Shinggyim masha a ahkaw ahkang hte seng nna tsun kajai nga ai ni, dai ahkaw ahkang ni hpe lu la na matu, shamu shamawt shakut ai lam atsawm chye na na hte, wuhpung wuhpawng kata hkrat sum nga ai shinggyim ahkaw ahkang ni hpe chye na hkam la wa ai npawt nhpang, labau hte dai ni na ningmu ni hpe chye na da ra nga ai. Myit sawm hpaji ninghkring ni a ningmu hte Yuda Hkristan makam masham ni a ningmu hku nna, sung htum ai hku chye na lu ai. Ndai ningmu hta laklai ai shingra tara kata hta machye machyang nga ai ngu ai lam rai nga ai. Ndai machye machyang gaw, masha yawng hte seng nna dai hpe lu la na matu, mung shawa masha yawng atsam marai nga ra ai. Shingra tara hpe up hkang da ai machye machyang gaw, mungkan ting yawng hte seng ai tara rai nna, dai tara npu e shinggyim masha yawng maren mara ahkaw ahkang lu nga ai. Mungdan langai kaw nga ai mungchying masha yawng hkan sa hkan nang ra ai tara upade, tara rap ra lam ni nga ai. Dai hte maren, tara upade a npu e mung, mungchying masha ni yawng hte seng ai lit magam ni mung, yawng jawm gun hpai na mung ra nga ai. Ndai lit ni hta masha langai hkrai a asak, maren mara ahkaw ahkang sutgan hpe jawm mahkawng maga na lam ni lawm nga ai. Shinggyim masha yawng masat tawn da ai bandung shadaw de du wa lu na matu atsam nga ai. Dai bandung shadaw gaw ngwipyaw simsa lam rai nna, simsa lam lu la na matu galaw ai ni hpe pat shingdang, ahkaw ahkang n jaw, dingbai dingna galaw ai ni yawng, shingra tara a masat tawn da ai tara hpe jahten ai lam ni rai nga ai. Shinggyim masha yawng masat tawn da ai bandung shadaw de du wa lu na matu atsam marai nga ai. Dai bandung gaw ngwipyaw simsa lam rai nna, simsa lam lu la na matu galaw ai ni hpe pat shingdang ai, ahkaw ahkang n jaw ai dingbai dingna galaw ai ni yawng, shingra tara a masat tawn da ai tara hpe jahten sharun nga sai. Amerika mungdan hpe woi gaw chye ai ningbaw ni, shinggyim ahkaw ahkang gaw, shingra tara kaw nna jaw tawn da chyalu re ai lam, Pyindit mungdan rawt malan hpung ningbaw ningla ni, lai wa sai, 200 ning jan daram aten ndau shabra da lai wa masai. Masha yawng maren mara lu ai ahkaw ahkang ni, sutgan shimlum lam hte, tinang a asak hpe hkra shangun ai adip arip galaw ai kaw nna, makawp maga na lam ni lawm nga ai. Ndai ahkaw ahkang hpe makawp maga ya na matu, mungchying masha ni kawn asuya uhpung hpaw ningshan tawn da ai. Asuya ni mung, ahkang aya hpe shanhte a npu e up hkang hkam ai, mung masha ni kaw na lu la ai lam rai nga ai. Bai nna, tara upade gaw masha yawng hte seng ai majaw, dai tara upade ni shachyaw ai hta, yawng shang lawm nang ra, ndai tara upade ni yawng rap ra ai tara rai ra nga ai. Law la ai ahkaw ahkang ni mahkra ginchyum dat yu ai shaloi, ahkyak ai gaw, shinggyim masha a sari sadang re majaw, dai sari sadang hpe masha kadai mung jahten shamyit kau na ahkang n nga ai. Tsawra ai shiga majan nu wa ni, shinggyim masha langai hkrai a ningpawt ninghpang ahkaw ahkang hpan manga nga kaw nna, asak hkrung nga lu na ahkaw ahkang, tinang hkum tinang makawp maga lu na ahkaw ahkang, shanglawt ahkaw ahkang, tengman ai lam hpe chye lu na ahkaw ahkang hte, sutgan madu la lu na ahkaw ahkang ni lawm nga bai nna, sup masa, shinggyim nga pra masa hte, htunghking lailen ni hte seng ai ahkaw ahkang ni bungli galaw hkring sa lu na, hkam kaja lam hte nga sak nga sa madang lu la na, ngwipyaw hkra nga lu na, hpaji sharin la lu na, tinang hte seng ai uhpung uhpawng kata hta galaw ai htunghking hte seng ai lam ni hta shang lawm na ahkaw ahkang ni lawm nga. Madu Yesu Hkristu gaw, wenyi hku shingran hku nna sha n rai, masha hkum nan sa tai re majaw, shinggyim masha a kata hta n nyet kau lu ai sari sadang hte ahkaw ahkang nga nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hte masha shada tsawra na lam langai sha rai nna, dai tsawra ai lam gaw, shinggyim ahkaw ahkang hpe makawp maga ya ai lam ni hta mu lu nga ai. Shiga majan nu wa ni, dai ni na aten shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna, ban masum hku nna masat tawn da ai hpe mu lu ai. Dai hta, anhte masha uhpung uhpawng ni gara ban na ahkaw ahkang hpe grau ra kadawn nga ga ai kun? Masha a sari sadang hpe n gawn n sawn chye ai lam ni hpa ni nga ai kun? Anhte uhpung uhpawng hta shinggyim sari sadang hte ahkaw ahkang hpe shatsaw sharawt ya lu na matu, anhte a htunghking lailen masa hte masha a sari sadang hpe n gawn n sawn chye ai lam ni hpa ni nga ai kun? Anhte uhpung uhpawng hta shinggyim sari sadang hte ahkaw ahkang hpe shatsaw sharawt ya lu na matu, tat tup mai galaw ai lam ni hpa ni rai nga ai kun? Ngu ai hpe myit sawn dinglik yu na ra nga ai. Tsawra ai nu wa ni tsun lai mat sai lam ni bai sawn myit dinglik yu ga nga yang, shinggyim ahkaw ahkang gade manu dan ahkyak ai ngu chye maram masam lu nga ai hte maren, dai shinggyim ahkaw ahkang chyup hkrak lu la hkra, galaw na lit yawng hta nga ai ngu ai hpe myit da let maram masam na ra nga ga ai ngu, Rev. Dr. Zinghkang Latnawng kaw nna n-gun jaw hkaw matsun tawn da ya ai hpe, gam garan ya let lamang hpe ndai gaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Sawbung Jau Ginwang Kaitik mare kaw shanu nga nna, Panghkak Jau Ginwang Loi Hte Seng Ja Lawk IDP camp hta shanu nga ai, Sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, RVM gam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, shi gam dat nga ai nu wa hpunau kashu kasha ni yawng mung ngwipyaw hkam ja ai hte, langai hpra a lit magam bungli hta Karai a chyeju makawp e shakut sa wa lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Bai langai mi gaw, dai ning na prat madang tsaw wa ai prat hta, masha a prat madang tsaw wa ai zawn, makam masham lam hta madang nem wa ai hpe mu lu ai. Mara hpe mara zawn n mu, ramma shi shang sha nkau ni hte nu wa myit su nkau ni, mungkan a pyaw lam hpe madung da ai ngu na kun, n chye yu ai. Ngai a ningmu hku nga yang, hkum hpan seng nga ai KTV nga ai shara ni gaw, masha hkum dut sha shara zawn zawn nga ai she na chye nngai. Ngai gaw n sa yu ai rai timung, sa yu ai ni tsun dan ai hpe madat yu yang, grai n kaja ai shara she re zawn nga wa ai. Ngai mahtang madang n dep mat ai kun, n chye sai. Num la nkau mi dai shara kaw gumhpraw tam sha pyaw nga ai hpe mu lu ai, grai yawn hpa kaba langai rai nga ai. Nu wa hpunau ni, ja gumhpraw gaw Satan tai taw sai hpe dum ga, tinang a hkum mung, tinang a kashu kasha ni hpe mung, dai zawn re ai shara de n dum mat wa hkra, makam masham hpe madung da nna sadi let nga sa, san seng ai hku nga pra ga, Karai jaw da ai ahkaw ahkang hpe manu shadan let Karai hpe chyeju shakawn ga ngu, n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Ginwang hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw shanu nga nna ya, Lana Zup Ja San Luka sara gaiwang IDP camp kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, ya ten hta mungdan shuk majan a majaw, hkrun lam ni lai wa lai sa yak mat ai majaw, n-gu sau, sap ya hte gun rai amyu myu manu grai tsaw mat sai. Anhte hpe karum jaw ai alu, ja gumhpraw hte magam gun ni hpe jaw ai shata lahka ni gaw, Myen gumhpraw, anhte bai jai lang ra ai gaw, Miwa gumhpraw re majaw gaw grai yak nga ai. N-gu buri mi gaw, 305, Miwa yun 250 bai dut jaw, nta masha law ai ni gaw n-gu bai n law grau nna jam jau wa nga ga ai. Mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, Miwa hkran jarit mayan hkrun lam ni n dut n dang rai bai hpaw lu u ga hte simsa lam lawan lu u ga, akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Zaubung Jau Ginwang Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga matu akyu hpyi dat ya lu nngai. Shani shagu na RVA lamang n hprai sha shabai ya nga RVM gam kun ni hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Matut nna rai timung myit n daw ai sha, tinang hte seng ang ai magam bungli hpe kangka sadi dung ai hte galaw gun hpai sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nye jat seng ni mahkawn da ai, Moi Lang Mi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmauk chye na lawk kaw shanu nga ai Maran Adim kaw nna, Sinlum Aura mare na sara kaba naw sa dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, nawku hpung masha ni hpe myit galu kaba rai, woi awn sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Madu Yesu woi la sai, Kela Maran Tu hte, Jidwi Yawsep Labang Tang, Hkaila Pawlu Maran Shaloi hte, Hkai Cecilia Nbrang Lu, Hkaila Maran Htun, Manmaw Deng 2 na, Hkaila Maran Naw ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya ai hte, ngam nga ai anhte kashu kasha dum nta masha ni, jinghku jingyu ni yawng, myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shili Jau Ginwang, Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten hta mungdan a matu shakut nga ai, Gu Gabriel Lashi Awng Lai ngwipyaw hkam kaja nga u ga, gu hte rau sha shakut nga ai ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai, Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Jinghpaw mung Samow mare kaw shanu nga ai, Amoi Tau Je Hkawn Mai, Arat Sahkung Lum Je, Arat Sahkung Lum Hkawng, Aning Sahkung Lum Naw, Aning Sahkung Lum Tse ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai ni yawng mung Christmas shata hta myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, Moi Lang Mi ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai. Moi lang mi Yuda Betlehem, sagu ram ni sagu sin nga, shana yup dung sinten hta, grup yin nhtoi kaba htoi wa, sagu ram ni hkrit kahpra, lamu kasa ni du sa, hkum hkrit shi a kabu hpa, mungkan hkye madu shangai sai, dum su law shat wa ga, nbat hte grai yawp let taw nga, dai ma Yesu hpe nawku nna, sagu ram ni yawng pru sa wa, sagu ram ni hkrit kahpra, lamu kasa ni du sa, hkum hkrit shi a kabu hpa, Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.